Ko gel ka su tu kibang pian va ma tawh man zaih sin ua. Man te om hia he. Ai deuh tuni a lamdang he ko kihilh lo e maw. Isa nang meng ko wale. Ya. Ai. Ko me le. Maih a kisap loh hun hong tung ding a, tua pen van Jerusalem khuathak hi in ah, tua etsakna tawh Topan, lo, Topan, Pa Tung in tawmvei sung maih hong zang lo hi cih tua ka lungsim hong suak ei. I pawlpi Topan thupha hong pia in ah, kha nopsakna a tawh hong ompih tawntung tua Kha Siangtho muanna in khut beng ziahziah dih ni. Halleluiah. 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 Hong keusak lo, hong gong, hong gaw gegasak lo ci ni maw. Topa minthanna ngah masa ta hen. Kikhop zong kikim den in ah, nasem bel hon khat om zel maw, Sunday nasem zong om thei zel. Himah leh Topan tuni ciang cina tawh damna hong pia, dam siangthona ngah nai lo hangin ah, noptuam zawkna hong pia zel in ah, a diakdiak in ah, Nu Don bang a i phawk zel a, a ki-at zong sawt in hong tung zo dekdek ta ci ni maw. I phawk tawntung hi cih leh, sanggam pa, Lian Tung maw. Lian Tung zong noptuam zaw ta in ah, tua zong phawk hang cih dam lo zaw deuh ah maw. Tua lo i gen khak lawm le zong a phawk hiang a kigen kha lo cih tua pawlpi lam pan. Tua ciangin ah bulletin a zaksak ding zong ka mangngilh om in ah, a zaksak tuakte zong hong phawksak un la. Gentehna in ah, biakhiatna zong hun om biakinn a kizasak in ah, pi in ken mu lo maw, kikhak khin maw, tawh Monday ni ei dia. Kikhak in ah tua zong, online ni in ah. Tua, tuate, a diakdiak in Gangthang le Pa Tuang, Pa Tuan Kha Tuang in zong biakinn heisak zel maw, Gangthang bang nung nipi ni ei i lamkal a pasal lam a zunbuk pen kicing kei kai in ah, i muan tampi takte lak ah Gangthang kiko in a man a puan teng suahkhia, nektai suahkhia liang a hong bawlsak ciang a nuamtak a pasal lam zaw deuhte zong, tuna kitha thei ci ni maw, nuamtak kipai thei nakpi tak lungdam mahmah in ah, sawl lo a zong tampi a sep om in amau innkuan bang Topan hong zatsak in ah nakpi tak lungdamna i ko hi. Tua khit ciangin ah Pa Tuang zong biakinn thak a zawlte sawi lemlam pen na na bawl sim in ah, khuam khawng na po pengpang in hih kua hi hiam cih kan leh, Pa Tuang na hi in ah nakpi tak lungdam hang cih amau teng, amau tawh lungdamna khatvei khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. In Topan thupha hong piaksak ta hen. Ete sanggampa Gingno zong sangkahna pan tuni kei tawh biakpiakna nuam hong zangkhawm thei ding pai in lungdam hang ei. Pawlpi sua sangkah sanggampa Nautuang le sanggampa Gingno hi in ah Pasian nasem, Pasian, bang ci dia maw, Pasian nasem, Pasian thusin ci zaw ni maw, Pasian thusin ah i neih khangno mikmek nei hang in ah tangval lai hi in, sum zong kisam dingin khaici khawng tuhtuh leu ci zong hun khat teng po ding hi. Tua zong a kiphawksa tuh khin nam vua le lang maisak vu. Khat veivei teh, i cawng i a khelhkhelh zong om thei maw? Mi mun muang lai, mun muang sa cih dan kha om thei in khanglui lai dan le tui bang ka siangtho lai hi e cih dia kingaihsun kha zel in ah, tuate Topa na mau gel zong zatsak hen la, a sep a bawlna uh ah, a thusinna ah, pilna siamna sinna ah, Pasian na thu a sinna Topan thupha hong piaksak ta hen. Cih tua teng gen lai ing. A ciang bulletin pen a ki-at zel hi in ah, a zaw diak in ah upa lamte hi zong in ah, makai lamte zong in ah, i pawlpi tangthu i kan nading a at theih tawp a ki-at hi in ah, a lang khawng en leu cin piakkhiatna khawng ki-at pen mailam bang piakkhiatna bang ci om a leh cih i kan nop nading a, i phen nop leh ci a, a bel theithei a ki-at hi in ah, piakkhiatna khawng, gentehna tua tung bang Pu Buai kihuh in ah, a dollar in tua zah kingah in ah, i khakna Kawl baht e lo Thai ahih cianga baht sum tua zah hi cih maw, a ki-atna pen i tangthu i sepkhiatna i kan nading hi inah, hi thei leh tawi a inn banga fal a i neih ding hoihsa ing ei cih tua khat hong pulak ing ei. Khat veivei teh innkuanpihte mahmah in zong bulletin tawi gek uh inah, mai nipi hunpi dih kua leh kici thei e maw? Tuni inn i tun mahmah dong kici thei e. Tua hi cianga kimangngilh thei inah bulletin khawng tawi sitset dingin a hun a bei ma bek zang siam leng hoih thei hi cih tua i neihna na hoihte pai pahpah lo ding cih zong tua ngen nuam hi ngei. In Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. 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 Jesu min tawh len ngei. Mimal hong kikhawm thei online pan hong khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Pawlpi hingsak inah lam zong nuam kisa, lasak zong nuam kisa inah tu kha bang Topan gospel nih a pai dinga a kiseh ci diam aw, a kipiakhia om inah, nung Sunday pen Sia Thangte innkuan LPC Bowling Green a pai inah cidam angtung i lungdam hi. Topan thupha hong piaksak inah pawlpite zong nuamsa maw? Kha bei teh mission makaihna tawh Sia Khup, mission te vaihawmna tawh Sia Khup in na makaih ding cih dan hi zaw nuam ing. Inah Jesu min tawh paikhia ding inah Tulsa ah Bethel ah 30 val pai ding maw? Tua zong Topan thangguan dinga a paikhia, a semkhia i hih leh i pawlpi kinosuah hi ei. A lamdang dan tua hi cianga hih khawng zong maw, i theih loh hanga pawlpi i nosuahna Topa hong ompihna kilatna hi ei. Topa minthanna ngah ta hen. Gam hong keksak dinga, gam kek cih cianga en pawlpi dingsak ziahziah cih khawng gam kekna beksa in tua bek hi lo inah i sepkhiatna i khan leh a kek hi ta. I genkhiatna a khan leh a kek kita inah Topan tua banga hong ompih, Topa minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho tuni thulu pen kua zosak na hiam cih hi. Kua zosak na hiam cih thulu hong guan ing. Kha veve te thulu khawng hoih thei in a yanga a tawpna i thulu khawng kitun lo thei inah ka tut kei a le in na tun uh ciang no na tun teitei vo cih tuang zasak nuam ngei. Kha mite pen kikam nam thei maw? Kha mi lote bel kam nam thei lo ve. Kam namna hoih ahi nak le Topan deih hi. Lam zong nam mahmah ding, biakpiakna nam mahmah ding, sa lam pana sehte zong kha seh, kha lam pana sehte zong kha seh, pawlpi seh mah hi veve. Tua hi cianga mailamah i talent-te zong suahkhia ni maw? Topan talent pia, pia dimdam ei vek sungah, pian pawlkhatten talent tawhkalh mawk uh cin, tawhkalh nawn kei ni ei. Jesu min tawh hong ni ei. Halleluiah. La siamten la sa un. Hun khatte na sak nop mah, i sak nop mahmah sak theih loh hun tung thei hi ei. Sem nuam mahmah sep theih loh hun hong tung thei hi ei. A hangin bang hiam cihleh, nu le pa dam lai sum a khak nuam mahmah tampi om a, a yang dam lo in a khak thei nawn lo. Kila thei kiuhkeuh lo hun beisa. Tuni a pen zingte la kik ning ci om thei lo. Tua hi ciang Pasian minthanna inah sem ziahziah ding, talent suah ding, lam ahi zongin, sep ahi zong, bawl ahi zongin, gen ahi zong kisap leh hih ziahziah ding inah Jesu min tawh hanthawn ning ei. Pasian a ding am ding hanga, Pasian a ding mapang tek ding hiang cih tua thu masa hi hen la, Lai Siangtho sim ni inah, ai lei vek inah ding inah Lai Siangtho mun nih sim leng ut hang ei. Piancil a lian 25, a neu 23. Rom a lian 9, a neu 13. A tomcikin sim ni inah, a hiang a thu bel tua thu zong kitam kup kei ni, a kei thulu tawh kikum zaw ni cih tua. Piancil a lian 25, a neu 23. Sim masa inah, tua ciah Rom a lian 9, a neu 13 sim leng ut hang. Ina ken hong sim ning. Piancil a lian 25, a neu 23. Topa in ama kiangah, na gil sungah minam nih om a, nang sung pan a suak mihing nihte kikhen ding hi. Khat in a dang khat sangin hat zaw ding a, a u zaw in a nau zaw na sem ding hi, a ci hi. A u zaw gualzosak hi cih tua i thulu tawh kituak in a, a u zaw ci mawk, a nau zaw gualzosak hi. I ngaihsutna le gingkhia khong kituak kei thei mawk in. Kimaimaisak dih zong kisam mai in ci ei, Topa bek hi lo maw no zong. A innkuanpihnu tawh kiho zel in a mawtaw sung khawngah, na pau dite ngaihsun ve ci-in ah en gengen e. Kei bang a ginkhiat man tawmvei ngaihsun a ka pau hi ka cih leh, tua dih tam khelh si ci hong ci mawk e maw. Kidam ho ang bel mawtaw sung khawng thuk mahmah e maw, i kithuhilh dan te. En zong ngaihsun kei leng bel tam khelh lai dih kei ve maw kici e maw. Tua hi ciang a ko pawl bel thu kidong, tuni ang kidot pen maikal khawng kidawng thei e maw. Kidawng hak mahmah cin e. Ina, tua leh Rom a lian 9 a neu 13na sim leuleu dih hiang. Rom, Sawltak Paul laikhak Rom a lian 9 a neu 13na. Tua mah bang Lai Siangtho sungah Jakob ka it a, Esau ka mudah hi, ci-in kigelh hi. Jakob ka it a, Esau ka mudah hi, cih Pasian in gen ngiat hi, cih kigelh hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna hong nei ning. Topa aw, tuni-in ah Esau mudah in Jakob it in, a nau zaw in a u zaw zo ngiat ding a, a u, a nau sila hi ding hi cih na kammal tungtawnin Topa tuni-in ah thugenna nei ding ka hih manin, sathau nin la la thupha hong pia in ci-in, Jesu Khrist ka Pasian na min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. Lungdam le, na tu le. Abraham Pasian, Jakob Pasian, Abraham Pasian, Esau Pasian, Jakob Pasian kici a. Abraham ta Isak hi a, Isak ta Jakob le Esau hi a. Ahi zong Esau pen khangsimna ah pa loin Pasian in ciamteh lo hi. Isak in zi a neih ding ciangin ah a pa in Esau zi ding na zong un ci-in a nasemte kiang, Abraham kiangah gen a, a zi zongsak a, a nute lam Rebekah zi in la hi. Hih ah ngaihsut ding khat om hi. Zi zon dan, pasal zon dan zong ei khangno nungak lai tangval laite in nu zonsak, pa zonsak zong khatvei teh mang lel un. Bang hang hiam cih leh a beisa kum bangzah khat ngaihsutna tawh nu le pa in zong hong zonsak hi. Israel mite in zi a zon ciangin ah khang nih thu en in zong hi ci. Zomite in a zon ciangin kum 20, a beisa kum 20 background check in zong hi ci. Nungak le tangvalte in a zon ciangin bel a mai zong hi ci maw. A mai en in hoih a sak le ngai ziau ci. I nungak tangval lai bel tua tek hi lel mah, ei zong tua dan pian mah hi lel e. A hoih mah kiteltel in ah, a hoih penpen a kitenpih hi lo in ah, Sia Mung cih dan le Sia Thang Lam Mung cih dan le i ngah penpen a kitenpih tek hi lel maw. A hoih zaw ngah lo i ciang a tua ngah tung i thei maw. Ia kilungdam mahmah lel maw ei Zomite pen. Kinuam mahmah lel, ki-eng het lo. Pasian thupha hi. Tua hi inah, tua pen bel Jacob, Abraham, Isaac, Jacob Pasian cih i gen nopna tuang gen kha hi inah. Pasian zia khat zong hinte. Ka gen nop inah Rebekah gai thei lo. Tua hi ciah a lai sungah cing kici hi. A cing cih ciangin ah nau pai pah lo, nau nei thei lo. Tua pen i Zomi kampau inah khangnote in i tel ding inah a cing kici a, a tua tak ciangin ah a pa hileh nu hileh thudakpi tak ngen a, tua panin Jacob le Esau a nu in Rebekah a gil sung pai hi. Hong pai tak ciangin a gil sungah nih om cih amau thei lo hi. Himahleh Pasian gel hi diam, hi diam. Tua gil sungah nau a tat theih teh tua naute kilai pah venven in a nu in na sa lua hi ci mawk ahi ve. Tunin ei zong i gil sungah i ngaihsutna i zong inah i pai nih om hi. Nih pua in a kivakvak hi cih tunin a gen nuam kai ve. Kha lungsim le taksa lungsim, kha pumpi le taksa pumpi, kha ngaihsut, kha bel tak lam a koih ning. Kha ngaihsutna le taksa ngaihsutna i lungsim ah om hi cih pen tunin hong gen nuam ing. Topa na tel dingin mikim thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Hallelujah. I ngaihsutna ah kha ngaihsutna le taksa ngaihsutna om a, Satan deihna le mihing deihna kigawm inah, Kha Siangtho deihna le Pasian deihna kigawm in om a, Mangten God's part le man's part cih gen a, Pasian deihna, Satan deihna om tawntung hi cih tuninah gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh i pianthak hangin ah i taksa om lai hi a, i pianpih lungsim kipua lai veve hi. I hehbaihna khawng bei tuan lo ve. Aina, a pianthak ma a, a lung duaite zong a pianthakte duai. A pianthak ma a, a lunghamte zong i pianthakte lungham veve. Nupite a din ci mai ni na, papite na bil uh na hom un la. A pianthakna ang kiukiu ten a pianthak khit ciang kiu, kiu veve. Hong tam kiu loh bek hin mah hong vauvau veve. Bei lo hi tua maw. Bei ci lo Lai Siangtho. Bang hang, a nih a pua lai. Esau zong pua, Jacob zong a sungah pua, kilai cih tak kilai, a nun gen thei mahmah, gim lua, bang hang a thu ngen zen mawk ka hiam? Hih zah a naupai haksat ding bang hang a thu ngen mawk ka hiam ci kei ta i mah zong khasia lua hi. Tel lo ahi ve. A yang Topan hopih zelin a lungdam hi. Tua hi ciang tuninah Pasian a i sep nop siminah hong nawngkaisak den Satan nasepna om hi cih tel ding hiang. Kikhop khawng lawp, lawp tuak mahmah, kithawi tua tung bel pai baih ni, kithawi ni ci leng zong zetna khat mah om hamtang hi. I hanciam cil lai inah. Ei tun baih sese kul lo ei la worship ah ba lo a, worship makai la hi lo a, cih lam kiniamkhiatna ang lut lel e maw. Piakkhiatna khong sawm a kha zong man kul lopi. A man nuam lo ten bang ci hiam cih leh, kidong zel a ve siate maw, no na theih lo a. Sawm a khat manin pia kei leng vangam a kitan diam ci mawk. Vangam tan diam cih cianga, vangam tan na dia hi kei nak leh pia lo ding cih ngaihsun hai tai ve. Tua pen ngaihsunna pen ama ahi lo inah dawimangpa Satan ahi mawk ahi. Pasian lam i hat, i hat nopna pen khat in hat loh nading ang kaikai den e maw. Sia Tuan Pun sang thei in cin nunglam khawng ko omkhopna gen thei in ah hong gen mai ning ei. Man zong ken sa mahmah. Ei leng zong tua ci tek lel ne maw. Bangzah kum pawl ei tam thei lo, amah zaw tangval no khawng hi inteh. Tuimang a hawh to in ah inn nih an a vak nuam a sam om kituak ci. Khat in pen a mi gen kei ni in ah, khat in pen sa le mai teh a huan hi in ah, tua bek hi leh bel a pai pah deh maw. Tua pen ngaihsun ei ve man zong. Tete khat in sam in nang mahmah kong khualna ahi ta nong zin neih teh. Bawi aw. Bawi aw cih di kilawm deuh e mahmah. Ka akpi tui lai kong gawh hi in ah hong nekpih ding hi, hong sam ci. Hong samte gel kituak mawk ahih cianga a nih uh hong kai in aksa lamah puk kai ve mah. Halleluiah. Maite lamah puk le hai hi ven. A taktakin maw. Tua hi cianga aksa lamah a kikai tua pen aman nang vet lo ve. A ut zawkna zah aksa pi, akpi tui lai lamah ka kizosak ci e. Amen. Halleluiah. Tua hi ve, Pasian deih. Amen. Tua hi ciah tunin maw, i ngaihsutna ah Topan hong zawhpih nopna khat om a, Satan zong a zawh nopna khat om a, Pasian lamah nang na kizawhsak ding Topan deih hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Sianthona khong kigengen in pawlkhat in sianthona zu tang kei leng vangam ka tung diam cih khong ngaihsunsun hi maw. Hi nialnial, tang ziau lel ve. Rom, elo, Hebru sung khongah siantho lo, sianthona lo tawh kuaman Pasian mu lo ci a. Nikten puansilh khong in thupisak ei ve, thupisak cih ciang a tam manman lei ni cih hi lo in ah, a kilawm a kituak a kizem ding cihna. Ei thupisak le mi kithupisak kimang lo. Mite in a manpha nono ok lialua dingin kaisak eu au ding cih a. Ei a bel Pasian mai tawh a kituak a kizem ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian mai tawh kituak a kizem ding. Nik 1000 man hih tan sangin 50 man hih tan tawh hoih tak i pai pen Pasian deihna hi zaw hi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Paikhiatna sungah pasal in numei puansilh lo ding a, numei in pasal puansilh lo ding hi. Mosi thukham 630 sungah om. Pasal puan numei in a silh leh kithat ding hi ci maw. Tua hi ciangah thukham pen na haksat luai ve. A yangtun bel tua bang gemgam hi nawn lo maw. A kilawm Timothy kiangah sawltak Paul in laina khakin a kilawm a kituakin hih ta hen. Bilbah khawng ok neina a kidemna hi leh hong lawm lo leuleu. Bang hang hiam cih leh a zawng a hau biakinn sungah kideidanna om dingin nuam kisa lo ding a ve. Tua hanga ei Pentecostal mite in UPCI bang hi a, kizep a uang lua i zat loh tua hi. Lai Siangtho kizui sitset hi. Amen. Halleluiah. Mi hoihsakna hi lo a, Pasian mai a kizong ahi ve. Pasian kilawmsak a ki-en ahi ve. Hauhna kilakna hi lo napi in a yang a kilawm a kituak mah i nuntak pen Topa zia hi, Khristian zia hi, Khristian lai hi. Tua dingin Topa in eite hong sep, hong sehte hi. A zuite i hi hi. Amen. Tua hi cianga ei pen mi mai-ah a tai dinga Topan sathau nial ahi ve. Mainawt ding hi hang. Piakkhiatna ahi zongin, sepna ahi zong, bawlna ahi zong, a mainawt leh a matai dinga Topan hong seh ahi ve. Tua hi cianga tuni-in ah eite i nuntakna ah kha lungsim i puak ding. Na leitung lungsim bei nai lo hi, kei zong bei nai lo hi. Kei zong heh thei hi ngei. Laituiten bel non hehsak kei nak ua leh dik mahmah ing ci e maw? Hih pa hih nu dik tuak tak na cih mawk uh hanga omkhawm taktak leu cin maw, a dik lo tam mahmah ding. I hehsak ciang maw, a dik le dik lo kilang pan. Aina, tua lungdam laitak, an lim i piak laitakin bel heh vamvam le lem sam lo de maw, i lung a ham ta zong a. Ahi zongin heh loh theihna Kha Siangtho in nei hi ve. Piakkhiatna i cih khawng, biakinn painopna i cih khawng maw, painop lohna zong om, painopna zong na lungsim om ding. Piakkhiatna i cih khawng zong, pawlpi itna i cih khawng zong, siangtho nuntakna i cih khawng zong, tui le Kha Siangtho tawh suak kik. Ur sese lopi. Tu laitak Satan in bang tawh na sem hiam cih leh, hell om lo ci leng lah khem zawh nawn lo. Satan nasepna maw? Hell om mah hi ci semsak ding hi ci. Ahi hang bang tawh kizo lai hiam cih leh, Topa hong pai baih lo ding. Nang zong si pah lo ding na hih teh, tawmvei sung ut bangbang om ding cih ngaihsutna nei ci. Pasian hong pai pah ding a hun maw, a hun sotna lungsim Satan in na sem hi ci tu laitak. Tua hi ciangah ei zong khat veivei teh tua dan lungsim a lai sai. Tukum bel hi ci pai phot pai ni ngei. Sawma khat zong a lang khawng hi ci phiat nuang nuang ni, zia lamah lang hi lamah lang ci dan dan a khen hi na. Hi ci phot ni ngei. Phamawh kei ei ci om. Satan in a thau pen a hun om lai phamawh kei cih Zomi sungah zang hi kici. Mipilten, Zomi mipilten la a lai an dah Zomi sungah i kam lak a hoih lo pen phamawh kei i cih hi ci maw. Kikhop lap luang phamawh kei ei. Lam luang phamawh kei ei. Piakkhiatna ban luang phamawh kei ei. Ei lo mit na pen nan teh. Thunget pai zong ei tavuan hi tuan kei, phamawh kei ei cih lamsang tawh na sem. Phamawh kei cih pen bang, it's okay ahi dia mangten. A hoih lo lam maw. It's okay cih maw, kimaisak lam lam bel hoih maw. A yang a no problem a ci zong om pahpah ina. Tua nipi ka kikhop luang phamawh kei e. Mai nipi te kikhawm peuh leng i cih nak le a phamawh hi ta. A phamawh hi ta. A kipelhpelh hi ta. Tua hi ciangah tuni-in ah Khristian mi khempeuh, pawlpi mi khempeuh in Pasian tawh hong kinaisak theihna khempeuh pen phamawh kei ci nawn lo ding a, zui pah tenten ding hi hang. Hong kigen nak le ken zui ding ci ding. I vengte khong piapia lo ding. I khiangate khong piapia lo ding. Kei zong thu ka gente maw. Ken khat veivei teh. Kei bel tu laitak thu ka nget om in ah, Topa, na awng zatsak in. Thusuak tam lo mahmah in ah, thusuak le thusuak lo khentel theihna hong pia in. Thawtpi ngen kei. Ka mang in khat vei hong hilh khin. Ken a mi thei sisek. Kha na sem in khat in tuh in a lungkim lo. A hi mi gen kuan om nai lo cia ken gen lo ve. Gen leng zong kei hih mai a gen ding lo, a mi hiam pai a gen ding. Mang ken ka diary suate ciamte, tuzan ka mangsia lai tui san tua ciamte. Kei a tua hi zen e, pawlpi hoih tak kem ding. Thusuak man lo khawng vik ziahziah ding. A man khawng zui ziahziah ding. Amen. Tua khawng kei ut. Hi zaw bung thei e. Pasian aw zak ding thu ka ngetnget hi. Mang a zong kilat ding ken thu ngen hi ngei. Mang pen thupi hi. Topa hopihna maw. Mang khat veivei te mang i gen ciang min patung pe pahpah e. Tete kuai ta khat a om lai uh. I gen nopna ah phamawh kei i cih pen Pasian tawh i kinai nading phamawh kei i cih laiteng pen Pasian tawh hong kinaisak lo, tua ngaihsutna pen Satan ahi. Guallelsak ding hi hang. Halleluiah. Guallelsak ding. Tua na guallelsak a, Pasian a na kizawhsakna le Rom sungah 12 a tawpna ah thusia khempeuh thupha tawh zosak in. Kha nuntakna bang kiniamkhiatna pen Topan deih ci maw? Siakhen Zasian in gen ngei ve. 80 le bangzah kum bawl a khat a, Siakhen hi lo, Sia Hang Kam gen ngei ve kei kiangah. A mi gen nuam keng in ah. Gawng hi a khat ah, khat nasepna nasiatak om ci. Nihte nasiatak ang kilai ziah, ang kilai ziah ci, ci kha kilai a maw, kibuan ziah, ziah kilai ziah kitum hi lo. Kha kibuan a kibuan ci ni. Kibuan in ang tuk in. Ta hat pen tung nung ci, a hat pen maw, taksa hat pen tung. Tun, Sia Hang Kam in a hi lai-ah thu hong khen ding hi ci in, kei zong ka lung hi mawh kei in. Thu ngen a ka pai leh Topa hong hilh in, a nuai-a pen in a khatna ngah hi. Amen. Halleluiah. Taksa kha maw, kha zia cih pen tua. Tua ahih ciangin tuni-in ah ei pen bangbang ahi zongin ah Pasian tawh hong kinaisak nuam lo kha nin in na sem hi, i taksa lungsim om hi cih pen ngaihsun ni. Khat veivei te in ngaih tel lo, gualzawhna zong ki-ut thei mahmah maw, minthanna zong ki-ut, popular zong ki-ut, ahi thei penpen ki-ut, ki-ut lua kisa, a kilang thei thei ding a khah zong tam mahmah maw. A tua dong en leng bel a guh dawk in cin tua bel phamawh lo. A iang Pasian zia ah tua sangin ah Pasian deihna bang hiam cia pai setset a kisam hi. Ya, hi lamah taksa ding, ya kha ding. Nang simmawh khat om. Vei lamah Satan in tuang simmawh pah kita maw. Leltak hi ve. Tuni kei le ciang mai lamah hong nopneh lai ding hi cia khat in nopneh neh khat a maw lungsim om mai ve. Dawngpa in supah lel ve. Kha in ah maisak lel in. Amen. Halleluiah. Maisak in. Na maisak leh keiman thuk ding hi. Gen lel. Thuak siam in. Amen. Halleluiah. Khat veivei te maw, Pasian na i hat ding ciangin ah kha na khawng i sep teh zetna khat hong lut. Khat peuh in simmawh thei ve. A tua a lamna a hoih lohna khawng tawh hong maizumsak thei ve. I piakkhiat khawng zong maw Satan in hong nopneh, hong nuhnau ci ni, hong simmawh hi. Na piakkhiat hang hi lam ah sawma khat khawng tukum na man hang na dam kei lohpi. Emergency tam na tung ve vua. Na naitha zong a khang kei a, a pia lote a khang zo ve. Hi lama pan Topan ken hong ciaptehsak lel ing. Amen. A hun a cin ciang maw ken hong lamsang ding. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin hih lai-ah om in ah, tua lai-ah nang na zawhsak zawkzawk tawh nang vaihawm na hih cianga, hih lamah na zawhsak leh hih lai-ah hong lamsang ding pa in hong lamsang thei lo hi. Tunin tua pen kisam mahmah hi. Thum lo thunget hat lote innkuan zong nang sang a lawhcing zaw. I demdem e. I demdem e. Kikhop zong hat mel lo. Kikhop zong a thusim lo te tawh kidem. I thusim taktak teh Pasian lamah i hatnop taktak ciang, hih lamah in nawngkaisak den a, taksa in nawngkaisak a, tua in hong zawmsak ahih manin tua pen tunin phiuhkhia ding hi hang. Halleluiah. Tua zosak lo ding hi hang. Kua zosak ding? Kha Siangtho zosak hamtang. Khat veivei ciang maw, mihing mit vak mahmah hi. Mihing mit vak mahmah. Bang hang hiam cih leh a hat le hat lo hong etteh tehsak hi ve. A hat le a hat lo hong mumuhsak ahi ve. Tuate hong muhsak ciang bek hi lo, tuate daupaina hong musak lai ve. Hong muhsak tak cianga Pasian a kipia tata pen zom zo ve aw ci a hong musak lai hi dawimangpa. A hoih lo lam musak ahi ve. Tua takteh nang na khentat kul hi. Topa nang a khentat ding hong muang hi. Amen. Halleluiah. Khentat siamna Topan thupha hong pia ta hen. Khentat hoihna Topan hong deih hi. Aman hong khentatsak lo hi. Ei hih sungah om lungtang i khentat hi. Hih i khentat dungzui-a a kipai bek ahi ve. US i tun ciangin na sem kei leng a lem dia lem tuan lo. Kha lam i hannop ciangin taksa in a zuih a hanciam kei leh a lem dia a lem lo. Lem peuhmah lo. A lawp den i cih kei zong maw, a lawp loh ni-a hanciam a lawp nadingah a hanciam om ding. Om hi ve, ki-om maw? Ki-om hi bang ci zen maw? Luangelte Kam Za Go in ah, Pa Kam Za Go party kawk sih lai-a hausa ut mahmah ahih cianga a kitelte ngah zo lo in ah, tulai party kawng sih hausate sanga a pilzaw i huam hi. Telhuai zaw om mahmah hi. Om ve aw, ki-om hi ci se maw? Om hi, ki-om hi a cihna amah a kigen nop nai ve. Tua hi ciah kei mahmah zong tua dan nai ve. Si le sa tawh nungta i cianga hat lohna ding le hanciam le hang maw, hat lohna ding zo pahpah. Tua hi ciah tuni-in ah khentat ding hiam? Bang zosak ding na hiam? Kua gualzosak ding na hiam? Pasian gualzosak in. Topa in hong sem ding hi. Nang na gualzosak kei leh Topa in sem ngei lo. Nang na kithawi kei leh Topa in na sem lo. Kanaan mopawi a bang ci? A nu in ah, Jesu aw, lenggah tui bei ve aw, a cih teh, aw hi maw, lenggah tui bei kei o, ci ziau le ngah e. Topa in a cina ci lo. Tanupite kiangah, thanbel sungah tui na dim vo. A lang ciang bek na dim vo ci lo. A dim in na dim un ci sese. Tuate aman lenggah tui suaksak pan. Tunin maw i lungsimah Topa thu dim ding hi a, ei mahmah in. Topa in maw a humsak ding hi. Tua hi ciangah tuni i taksa a zosak nawn lo ding a, kha a zosak ding hi a. Taksa lungkhamna teng kha na zawhsak nak leh Topa ang nasem kipan pah velvel ding ahi ve. Tua ciang nang pen Pasian Kha Siangtho lawn hong suak ding hi teh. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua Topa gualzosak hi hang. Tua Jesu in ah hong luah ta hen. Taksa khawngah hong lut nak leh ciamteh vo. Kei pen tua ci, kei pen tua ci, kei pen tua ci, hong bangmah ci, hong cih nak leh nang hamphatna maw, nang lam pana lungkiatna ding lam hong lut nak leh, aw, hih pen Satan ahi ei, kei ahi kei ei, Esau ci pah lel ding. Esau pen Topan a teelna, a teelna, it maw it lo? It ci lailai. It maw it lo Esau? Lai Siangtho bang ci? Esau ka bang ci ci ta? Tunin i sungah Esau om a, Jakob om hi. Aman a mi a mudah a simmawh gawp hi lo a, mailamah ka taten a theihtheih nadinga etsakna a gen hi. A taktakin Esau zong hau mahmah in Pasian in thupha pia hi. Maw, Pasian muhdahte zong hau lel hi. Hau lel hi. Tua pen leitung hi. En Pasian in mudah ahih teh zawngsak gawp ding, zawmsak mahmah dingin khel pai gawp ding a ngaihsun pahpah hi. Pasian tua ci lo man mi maw? Leitung hi. Nungzuite zong lungbuai mahmah i ciang a bang ci a Topa ci-in a man. Leitung ahih manin ah ngai ta un, a kibangin mihoih mipha tungah guah ka zusak a, ni ka tangsak hi ci. Tu laitak tua hi. Ahi zongin i kibat loh hun hong om veve ding hi. Tua lai-ah tuni-in ah hih sungah Esau le Jakob khawi teh, khawi hi hang, kua zo, kua zosak ding. A suah ciang Esau guallelsak a, a Jakob in a khetul manin zawhsa a suakkhia ta hi. Tua ahih manin tuni-in ah ei pen Esau le Jakobte a buai nawn lo ding. Esau Jakob i cih pen etsakna, Israelte etsakna hi a, nang buai ding, kei buai dingin ah, i sunga Topa deihna le Satan deihna hong lut ciangin Pasian deihna zosak lecin tua in Jakob hi a, Topan Esau ka mudah a, Jakob ka it hi ci. Esau nang na muhdah ding kisam. Jakob na zawhsak ding kisam. Nang na zawhsak kei leh, nang zawhsak zawzaw in zo hi lel lai ve. A tu ta maw, ka ding ta maw cih pen khat veivei teh ngaihsun hi ve. Ka lam ta maw, ka lam kei ta maw. Kut ka beng ta maw, ka beng kei ta maw. La ka sa ta maw, ka sa kei ta maw. Koi zosak ding biakinn sungah. Kut beng nangawn zong maw, i lungsim pana i zawhsak tawh hong pai hi ei. La sak khawng tua hi ei, sa kei ni ci leng, kuaman i kam kek zo vet lo. A awng awng om in kut a, a kam cipcip om, kingah lel, biakinn sungah hiang, a hiang na zawhsak ding Pasian hi. Amen. Na phat ding Pasian hi maw kai ve. Min thu gengen, min la sasa, mi lamlam in ei nik le puan khawng kiho le dong kingah lel. Mete, mete bang ci sese. Kingah lel, nang zawhsaksak hi maw. Tunin Pasian tate maw, amah tawh kinai ding Topan deih. I om omna ah Pasian zosak ding Topan thupha hong pia ta hen. Khentat ta in, khentat ding hiang, ken zong khentat ding hiang. Maw, khentat huai mahmah. Bang hang hiam cih leh leitung sia maw, Ukraine tawh kikapkap in galpi hong piang ding, thumna lina ngana hong piang ding. A poi lo em? Maw, a poi lo a ni. Bang hang hiam cih leh Pasian phal lo a leitung sia lo ding. Leitung sia leh lah. Dena Pa Muan Lian lasak ding a ten dan ka lungsim suak vat ve. Mi siangtho lak ciang pengkul hong tum leh Jesu tuannate tua dan a kila ding cihna hi. Aw. Tua hi ciah ei teng zong hi sa hiam laitak kila khelkhel lo ding. Pawlkhat company ah ci, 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 ci lai khawng maw. A awm bal ci lo hiam a te, Pa Thang, Ko Suan Thang a ban bel a in khat gen ven. Ak awm bal ci nuam kei ven. Ak awm balbal laitak khawng a kila ding. Pawlkhat lusuksuk laitak a kila na thei lai ve. Amen. Tua hi ciangin Tyson pan pawlkhat leng dingin pawlkhat pen Shelbyville Tyson pan pawlkhat pen Fengtul pan. Pawlkhat bang Sia Michael te bang san, ni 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 si, thu ngen cia ni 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 bang hi le la pan bang leng kheukheu di se bang nu pa maw. Ai na. Tua dan a pengkul ngut ciang Jesu tua dan teng hiu sadia. Tunin et to et tel tuam ci ni. A deihsak zawk ci tuan lo maw, etsakna tawh la pawl ong ding hi. Tua hi ciah tua dingin tunin nang khentat kul hi. Topan singlamteh ang tan khin hi. Singlamteh a man khentat khin hi, a sih ding, a mite a gupkhiat ding, leitung mawhna puakhia Pasian tungno in singlamteh tung a khentat khin a, tunin nang hih lai-ah tua khit zawh nang na khentat kul hi. Tua hi ciang tunin ah Khristian nuntakna i zawh nadingin ei khentatna kisam, ei zawh saksak in zo lel hi. Kamkek ding zong ei zawhsak in zo lel hi. Aw. Tut ding, din ding khawng, pai ding, khawl ding khawng. Zunsuahna leng zong ei zawhsak in zo a, yang tuate pawl bel taksa na zawh loh hun om mahmah e. Kigen thei lo. Natna satna khawng maw ei teel hi lo. Khat lamah i theih dingin ah ei zawhsak i cihte hangin taksa pumpi zawhna zawh lohte bel i zawhsak nop hangin ah Topa Jesu in ah lungsim ut mahmah in pumpi thazawngkhal hi ci. Tua zong kitelsiam ding hi. Ka tawpna. Khat veivei ten tua zong kitel siam lo in pawlkhat ten mawhsak thei pahpah zel hiam? A lam han mahmah khat mai ni piang lam kei la bang cia le, bang cia le, bang cia le ci pah ngeingai in tua liang zezena buaipih ulsam lo hi. Kitheihsiam zong kisam hi Khristian mite. Kipuakpih siam zong kisam hi. A hatte khat bek hathat den kei dingin zong hi thei sam lo hi. A dam loh ni maw? Numeite bang hat mahmah le kikhop sim hin tua khathak khawngah lam vatvat zawh kei a leh amau khasim a laihuan huan zong hi thei e maw? Na laihuan a kal uh zong kibang lo maw? Pawlkhatte ni sagih kihuan thei lai, pawlkhatte ni khat sungah vik ziau e maw? Baih sam a kibang lo. Tua zong kitheisiam ding hiam? Dam lote a hat nop mahmah. Topa Jesu in thu ngen. Nai khat thu ngen ci mawk ei. Nai khat thu ngen i a nungzuite lusu lawmlawm aw en ci. Lawmlawm vet lo. Nai khat thu ngen leng ei teng bah nak sia di vive. Nak damdam ta di maw nai khat thu ngen peuhmah leh. Inn ah na sette uh nong puak kukul di ei ve. Set nei teng hun lam cih diang dei ken maw. Nai khat thu ngen mit si te bel. Topa Jesu hehpih lua hi ve. Mawh mahmah uh ci, hong nial uh ci ci lo. Lungsim ut mahmah hi. Pumpi thazawng khal hi ci lel hi. Topan mat pia hi ve aw, amen. Halleluiah. Tunin maw, i dam loh, i haksat ni hi na i pai pen Topan mat hong pia mahmah mai hi. Dam mahmah man a kipai hi lo a, lungnop mahmah man a kipai hi lo a, i dam loh ni, i lungnop loh ni, i khasiat ni, khitui naptui tawh i pai ni zong tam mahmah ding ahi ve. Tua pen Topan deih hi. Amen. Halleluiah. Tua ni nangawn in ah, ka pa si hi lawmlawm sa mai te, ka nu si hi lawmlawm sa te, tua nipi ka kikhop laklak ding bel mi muhna zong kilawm kei. Tua pen kua ngaihsutna hi a le, Satan ngaihsutna hi. I khasiat mahmah ni-in biakinn zuan tangtang ding hi hang. Amen. Halleluiah. Pasian tawh kinai semsem ding Topan deih hi ve. Puak mahmah hang, aman hong pai lecin bangci ding, hong puakpih ding ci. Ka hakkol zang a, ka hakkol zang a, hakkol a gik om kei sam maw? Ci khial e. Hakkol thei va, hakkol a gik bel om kei, tua bel ci khial e. Ka hakkol nuam in ka van a zang hi ci Topa. Amen. Halleluiah. Topa van nuam hi cih pen tunin tawh hong pulak nuam ing. A hakkol nuam in i van hong zangsak dingin, i haksat ni, i dah ni, i khitui luan ni in zong biakinn masak dingin Topan deih hi. Praise the Lord. Halleluiah. Kiniamkhiatna man tunin ah i mu ta ding a, tunin i nuntakna nam nih ta ngaihsutna hong pai ding hi. Tua pen Khazih zosak ding hi hang. Jakob, Israel zosak ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. I vekin dingto in ah, tunin ah nang hoih man hi lo, nang phat man hi lo, nang zawhsak man, nang zawhsak manin Topa na a sem hi bek hi. Tua hi ciang la khat sa lai ni in ah, ka pil man hong tonpih hi lecin a cih la khat i sa ding a, tua khit ciang Topa aw ci-in ah i lungsim a om le mailam ah zong pai-in ki-ap ding hi hang. Tua khit panin Topa nang hong zosak ding hing ci-in ah gen ngam in. Na gen ngam tungtawnin Topa na sem ding hi. A mai zong na pai ngam tungtawnin Topa na sem ding hi. La zong lungsim takpi tawh sa in ah Topa kiang ki-ap ding hi hang. Ei a zosak dingin Topa hong teel hi. A taw a tangtungsak ding aman na sem. Ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om hi. Man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo, kei bel Topa nong za. Ka lusa thang lel ka nong hehpihsa. Nong hehpihna gun, nong hehpihna gun tui lua, a kum penpen tua gun tui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Vanlaktote kuamah nong niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih lecin, ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om. Ka hauh man hong tonpih, ka hauh man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong za. Ka lusa thang lel ka hai nong hehpihsa. Nong hehpihna gun tui lua, a kum penpen tua gun tui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Vanlaktote kuamah nong niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Topa kiangah na pha ding hiam Topa? Na deihna mah a kuang lo sak in ding a. Oh, Topa kiangah a kum penpen tua gun tui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Topa aw, lungdam ung ei. Tunin nangmah hong zosak ngiat ung, ka vekpi un Topa. Nangmah mah hong zosakin Topa ka khentat uh hi. Tunin Topa taksa hong lut den a, tunin tuate zosak nawn lo dingin Topa khentatna ka neihna dungzui na hong semin, ka vaksuk ka vaktoh, ka sep ka bawl, ka nek ka dawnna uah, ka nuntakna uah Kha Siangtho na sem a, Topa lamdang nangma hopihnate hong musak tawntungin phat ding zong ka ngaklah uh hi. Kote thatangin, kote pilna in bangmah zo lo ding ahih manin, tunin hong zo ding Kha Siangtho kong muak uh hi. Ka lungsung uah hong lutin, a dim letin hong lut ta in, mun khempeuh hong la in, Satan mun ka pia kei uh hi. Tunin Topa nong zawhpihna lungdam kong ko uh hi. Mai Sunday zong a nuam a phan Topa hong kalsuanpih inla thupha hong pia lai in. I Topa Jesu Khrist lungsim puakzia le a gualzawhna le a nopsakna, amah tawh kinaina, Kha Siangtho tawh kidimna thuphate, hih lai-a kikhawm khempeuh le Topa kikhawm tho thei lo pawlpite le u le nau, umna sanggam lai zomte tungah a thakin Jesu Khrist a minin hong om den ta hen. Amen.